Eccolo Ciao Shorty, cosa stai facendo? Niente, sto qui a guardare le partite, a fumare un po' d'erba Sei da solo? Bella! Bella! Ma che... Chi è? Dai, prendi il telefono! Bella! Bella! Duki, prendi il telefono! Eccolo Bella! Tu che stai facendo, fratello? Niente, ammazzo il tempo Vero, vero